Maswera pamadzuka bwanji kwina kuli konse kumene muli. Musayiwale tili mmwezi umene tili kupempherera chisomo pa moyo wathu. Chisomo chimatipangitsa kufikira zinthu zimene ifeyo takanika kuzifikira patokha ndi kuyesetsa wathu. Mvetserani, chisomo ndiko kulowera kwa Yehova pa nyengo zathu. Chisomo ndiko Yehova kudzuka ndi kutithandizira pa machitidwe athu. Zindikirani kuti Yehova adadzuka ndi kuthandizira mulendo wa Yoswa. Zindikirani kuti Yehova adadzuka ndi kukhala mu mkamwa mwa Mose ngakhala nali wachibwibwi. Koma zinthu zawo zinakhala zotheka chifukwa kuti Yehova adalowerera pa nyengo zawo. Zinthu zawo zinakhala zotheka za Yoswa chifukwa kuti Yehova adalowerera pa nyengo ya Yoswa. Tamvetserani, machitidwe athu chapter 11 verse yake ndi namba 23. Baibulo likulankhula mawu akunena kuti ameneyo mmene adafika naona chisomo cha Mulungu anakondwa ndipo anawadandaulira onse kuti atsimikizike mtima ndi kukhalabe ndi Ambuye. Ameneyo mmene adafika adaona chisomo cha Mulungu ndipo adakondwa ndipo adawadandaulira onse kuti atsimikizikebe mtima ndi kukhala ndi Ambuye. Tamvetserani, uyo anali mtumwi Paulo pa nthawi imene yamankana atumikira akuti adafika madera ena kuti atumikire adaona chisomo cha Mulungu pa malo amene adafikawo. Adaona chisomo cha Mulungu pa malo amene adafikawo ndipo adakhala otani? Adakhala okondwa. Adakhala okondwa. Mvetserani, akuti adadandaulira anthu onse kunena kuti alimbike mtima nayimabe pamaso pa ndani? Pamaso pa Ambuye. Nimafuna ndilankhule ndi wina wake, nimafuna ndipitse ndi wina wake kunena kuti chisomo chikakufikirani pa moyo wanu muzakhala okondwa inu. Chisomo chikafika pa moyo wanu chizakhala chooneka ndi maso. Chisomo chikafika pa moyo wanu ndipo mudzalimbikitsanso anthu ena. Monga mtumwi Paulo akunena kuti atafika pa malopo adaona chisomo cha Mulungu ndipo adakhala okondwa nalimbika mtima nawadandaulira onse kuti asachoke pamaso pa Ambuye. Nimafuna ndilankhule ndi wina wake, nimafuna ndikumbutse wina wake kunena kuti chisomo chimabweretsa zotsatira zogwirika. Chisomo chimabweretsa zinthu zimene anthu ena akananena kuti sizitheka kukhala zotheka. Chisomo chimabweretsa mtendere pamalo. Chisomo chimasuntha zinthu zimene sizimayenera kusunthidwa. Tamvetserani, mtumwi Paulo akuti adaona chisomo adakhala okondwa. Nimafuna ndikumbutse kuti chisomo chikafika pa moyo wanu muzakhala okondwa. Chisomo chikafika pa banja lanu muzakhala osangalala angakhala aneba chizafikira. Chifukwa chani? Baibulo likulankhula mawu kuti adalimbikitsanso ena. Chimodzimodzinso chisomo chikakugwerani mukalimbikitsanso ena. Mukanena kuti ine ndaona chisomo cha ndani kodi? Chisomo cha Mulungu. Musayiwale tili mwezi umene tili kupempherera zisomo pa moyo wathu. Pakuti popanda zisomo sitingayende, sitinganyamuke. Chifukwa Baibulo limalankhula mawu kunena kuti ku Luka chapter 2 verse yake namba 40, Baibulo limanena kuti ndipo mwanayo adakula ndi nzeru ndi mphamvu. Komanso chisomo cha Mulungu chidali pa iye. Mvetserani, popanda chisomo angakhale mutakhala ndi kuthekera mpovuta kuti mupambane. Popanda chisomo angakhale mutakhala ndi ndalama mpovuta kuti mukagule. Popanda chisomo angakhale mutakhala kuti ndiyo mmadzola na adokotala simungachiritsidwe. Mvetserani, mafuna ndikukumbutseni kunena kuti kuyenera kupempherera zisomo moyo uno. Zisomo zobweretsa zotsatira, osangoti chisomo chongokhala kuzimu kokha, koma chitumphukire kuchoka kuzimu ndi kufikanso kuthupi. Ndimafuna ndipemphere ndi wina wake kunena kuti konse kumene uli ndikupempherera ndikunena kuti chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu cha pamtanda chikutire mabanja wanu. Chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu cha pamtanda chikutire mabizinesi yanu. Chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu cha pamtanda chiyende ndi ife lero ndi kunthawi zosatha. Tamvetserani, chisomo chimayenera chizitinyamula ife ndi kutifikitsa malo amene adani amaona ngati sitifika. Chisomo chimayenera kuti chizitisuntha ife ndi kutifikitsa malo amene Satana adanena kuti apa sitipambana. Chisomo chimayenera chizitinyamula ife ndi kutifikitsa malo amene inde angakhale dziko lidanena kuti apa palibe munthu amene angafike, koma padebe kuti iwe ukatani ukafika. Osati dziko lo lidakubana iweyo, koma malo onena kuti palibe munthu wina aliyense amene angafike, koma iweyo ukafikapo chifukwa cha chisomo. Chisomo umatha kukagula angakhala opanda ndalama. Chisomo umatha kukagula ndalama zako Yesu nkubwirira nazo. Chifukwa chake ana a Yakobo atakakumana ndi m'bale wawo ku dziko la Potifara akulamulira Yosefu. Chisomo chimene chidali mwandani kodi mwa Yosefu chidapangitsa kuti ana a Yakobo anyamule zakudya azibwerera ndi ndalama zawo azibwerera. Genesis 41 imene. Mvetserani, ndikupemphererani kwina kulikonse kumene muli kuti chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu mwezi umenewu chiyende ndi inu lero ndi kunthawi zosatha. Chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu cha pamtanda chiyende ndi mabanja anu, chiyende ndi bizinesi yanu, chiyende ndi chilichonse chanu mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Musayiwale tili mwezi umene tili kupempherera chisomo. Ambuye akudalitseni banga like, share and follow Evangelist Gwen Fashion kuti tizilimbikitsana ndi kutsitsimutsana. Amen.